Herkese merhabalar. Rolos Şövalyeleri tarafından yönetilen SİMİ daha sonra Osmanlı yönetimine geçmiştir. 4 asır Osmanlı yönetiminde kaldıktan sonra 1912 yılında İtalyanlar tarafından işgal edilmiş. 1923 yılında ise uygun bir şekilde İtalyanlara bırakılmıştır. 1948 yılında ise Yunanistan ile birleştirilmiştir. Yani SİMİ bir Yunan adasıdır. Harika bir ada. Tüm yapılar İtalyanlardan kalma. Bugün biz sizlere SİMİ adasını biraz dolaşacağız. Nerede ne var onları göstereceğiz. Hep beraber dolaşalım bakalım. Turistik bir ada haline gelmeden evvel burada yaşayan insanlar geçimini süngercilikle sürdürmekteydi. Dolayısıyla süngercilik oldukça gelişmiş bu adada. Ancak şu anda sadece turistik bir faaliyet halini almış. Bunun gibi birçok dükkan var arkadaşlar. Turistik amaçlı sünger satıyorlar. Hepimiz biliyoruz. SİMİ'de ise Yunan bayrağının ortasına tam ortasında bir Mikail figürü var. Bu Mikail figürü denizcileri koruduğu inanılıyor. Bu sebeple Mikail figürünü koymuşlar ve tüm denizciler de kendi kayıklarında, işte teknelerinde, yelkenlilerinde bu flamayı veya bayrağı kullanmayı geleneksel hale getirmişler. Tam zamanında başladı. Burada taksi botlar var arkadaşlar. Bu taksi botlarla SİMİ'nin değişik plajlarına gidebiliyorsunuz. Mesela benim favorim Nomo plajı. Saint George var, Saint Marina var. Bir de ne vardı? Saint Nicholas var. Bunların hepsine gittik bu taksi botlara binerek. Diyorum ya, benim favorim Nomo. Siz nereyi tercih ederseniz artık. Που πάμε μη μου πεις ούτε τι τέλος θα έχω. Πάμε μαζί! Παράλληλη αγάπη στη συνείδηση μου αγάπη. Προτού να σε γνωρίσω δεν χρειάστηκε να ζήσω ούτε μια φορά.
αγαπάω γιατί σου αξίζουν πολλά. Μαζί σου όνειρα κάνω τρελά και δεν με νοιάζει να ζήσω στιγμή χωρίς δηλαδή τα γεννείο που θα κάνει. Χόρεψετε, χόρεψετε κανιά δηλαδή για να είσαι τούτο το τούνια δεν θα ξαναβρείτε. Δώστε που μπορούν να πάει τούτη γη να σε πάει τούτη γη την πατούμε όλοι μέσα και να πούμε. Αρκεί να ξεκουραζόνται τις ώρες που κοιμάστε. Δώστε του μπορούν να πάει τούτη γη, να μας σε πάει τούτη γη, την πατούμε όλοι μέσα με να